Nggak sombong punya TV hitam putih. Orang gila. Orang bilang apa? Orang punya TV hitam putih sombong. Tapi kalau warna gua nggak punya. 2012 sekarang mah warna. Nggak kayak orang-orang beli. Nah, gua mah boro-boro beli, gua mah ngeridekin dicabutin mulu. Ya pantas dicabut tuh orang kalau ditagih ngumpet. Emang kalau ditagih ngumpet, Itu mah Eren. Hilang gua mah. Lu boro-boro TV. Orang-orang motor, radio wajar kredit. Bini aja lu boleh kredit. Buset. Gua kecil. Apa lu darah tinggi lu? Bukannya darah tinggi, elunya aja ilok bini boleh ngeridit. Lah emang iya gua tahu bini lu nah. DP-nya aja gocap. Ya bener bang, saya saksinya. Buset, bini boleh ngeridit, mana tinggal 2 bulan bini gua dicabut bang. Wah, lo. Eh, Gua bayar-bayar. Gua mali kalau katanya bini boleh ngeridit, gua mau ngambil 3. 3? Nah, DP gocap 3 baru bego. Gua kuat bayar lu. Nah kan peraturannya 3 bulan nggak setor baru dicabut. Lah kenapa lu dicabut? Lah kan selama 3 bulan gua udah kenyang makainya. Ya. Gua pakai doang, nggak usah udah rusak baru cabut tuh bang. Bini dipakai doang. Iya, tar sebelum gua dicabut sama bang, bini gua oplos. Ada bini dioplos, apanya yang diganti? Eh, mau nggak nih oper alih bekas gua. Second mah bekas Jangan gua. bang, jangan. Udah rusak. Wah bekas dia mah bang, kagak ada remnya. Jalannya itu udah begini. Udah parah jalannya, kayak kalau mau geno, pulangin DP gua pego. Dasar cowok. Dasar cowok ngapa? Untung nggak ada kredit bini. Ya lu nya aja ngomong keterlaluan segala bini boleh kredit. Emang nggak? Lu cewek belagu timbang ketabrak aja pakai marah. Iya dong. Iya dong, iya dong. Oh, sama gua. Ya apa? Omongan pakai elah lo. Oh, gaul udah jadi orang. Oh, jadi sekarang lo. Buset. Apa? Jangan ngomong eloh ke depan gua atau hidung gua. Mulut lu bau banget sempak. Udah mulut bau sempak. Lemes. Lemes ngapa? Kok mulut gua bau sempak? Iya, itu habis makan apa bau sempak? Habis makan bubur. Lo makan bubur bau sempak. Loh, kalau ngebungkusnya pakai sempak? Emang nggak ada plastik apa? Lo bubur pakai sempak lu nyeplos. Ya lu nya aja. Masa mulut gua bau sempak? Enggak, lu nya aja ngomong pakai eloh di hidung gua. Ya iya kan gaul. Udah gaul sih gaul, makanya kalau jadi cewek mah jangan sok. Jangan sok cakep. Bang, bukan masalah sok. Namanya cewek ketabrak wajar aja marah. Ya. Jangankan saya cewek, nenek-nenek jadi tabrak marah. Nenek-nenek ketabrak marah injek deh. Nenek-nenek diinjak. Udah taruh hidup udah tua. Namanya juga nenek-nenek. Berarti bang ketabrak boleh segala dikatain jelek. Ya kalau kita ketabrak, nggak apa kecium. Kalau cewek kecium cowok malam-malam itu namanya alapiu. Makanya sekolah kayak gua dong ngomong bahasa buruk. Barang. Alapiu. Gua nggak ngerti alapiu. Lu ngaca ngomong. Bang potongan kayak jamban aja lu. Buset. Potongan kayak apa? Kayak jangan kayak jamban. Buset. Jamban kan tempat nongkrong orang. Mending-mending yang nongkrong nggak dicoba kalau nenek-nenek udah pikun. Kenapa? Nongkrong memang nggak tahu lebahnya nyangkut. Bang Amplek. Ya lu nya aja nggak lihat muka. Kalau masalah ngomong mah jangan dilihat potongan otaknya dong. Pintar. Ngeres. Alapiu aja kagak ngerti. Makanya zaman sekarang mah anak-anak kecil aja SD udah ngerti bahasa Inggris. Lalu aja emang tahu. Alapiu. Apa? Gua alapiu itu setiap gua ucapkan gua ngerti. Apa? Alapiu itu bahasa Inggris artinya assalamualaikum. Bego lu, udah sekolah tuh. Makanya kalau jadi seniman sekolah dong. Alapiu. Lu bego mah. Lu yang tolol. Mana ada alapiu assalamualaikum? Lah masing-masing gurunya. Kata guru gua begitu. Salah bego. Emang kalau alapiu apa? Mau guru lu sama begonya? Alapiu assalamualaikum. Lu aja kagak ngerti alapiu apa lu. Kalau alapiu bukan assalamualaikum. Emang kalau alapiu apa? Aku cinta padamu. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Jangan secepat itu kau mencintai gua. Tadi kau mengatakan aku kayak jamban. Kau pengen demen sama apa? Itu barusan katanya aku cinta padamu. Sama demen. Lu tadi Ini najis. Buset, najis. Gua mah malam ini ngeliat lu boro-boro demen. Emangnya ngapa? Ngeliriknya Jember. Iya, orang gua kayak anjing. Buset, cewek ngeliat cowok sampai Jember. Kau pengen demen sama apa? Enggak, siapa yang demen anak-anak aja nggak denger kalau lu demen gua. Ini saya emang bilangin I love you. Apa? Aku cinta padamu. Makasih. Jangan kau paksa aku. Aku sudah tidak punya apa-apa lagi. Motorku dicabut dealer. Wah. Bilangin aja orang sini supaya tahu semua ini. Punya motor gak sempetan lama. Wah, lah emang dicabut. Diapain? Dijaga sama mata lain. Mana nabuh gua. Dijaga. Udah 7 apa udah 4 bulan, wah ini. Kok nabuh ngecer nih kan? Hebat. Hebat aja gua kali pedok. Apa lu? Lah ngapa? Ya I love you ya. Kagak ngerti, so bisa. Bukannya so bisa, aku mah pinter. Kalau ngomong itu harus yang tahu. Di sini banyak anak kecil. Ya. Kalau I love you tuh aku cinta padamu. Bekasi. Udah makasih perebut. Lagi nasi goreng lu. Bego lo. Lo bego. Buset. Di sini mah yang pinter Tamin. Pinter-pinter orang I love you, ilok dia ala puyuh. Ala puyuh pinter. Iya pinter sekolah. Oh, emang lu sekolah? Wah, hebat. Wah, SD lu lewatin. Dilewatin terus. SMP dilewatin juga. STM. Oh, sekolah. Siapa sih itu? Amin, tukang servis payung. Oh, nyerpis ya. Kumaha? Servis payung tuh giginya kepentok payung. Oh, copot. Oh, jadi haji. Hah? Ilok kebo tainya putih. Bego. Berapa karung? Buset, huruf aku hijau jadi putih. Coba tanya. Emang lu ngerti I love you ngajarin gua? Assalamualaikum. Emang apa lu? Nah aja. Dah ilok dia demen gua. Kagak boleh. Mana giginya ompong, mana sebelah jikong dulu. Dah lu atau setelah demen gua. Apa? Kata nggak mau. Dipaksa banget. Lah ceweknya masih banyak yang demen gua. Apa? Bego-bego. Kata dia mah gua udah pergi menurut. Emang ketoknya nggak urut. Emang apa? Kuping-kuping orang. Kuping yang diketok gigi yang rontok. Mana duduknya paling depan. Iya, banyak yang nyelor yang cakep. Coba kalau kesorot kamera. Bodoh kamera, mana ini lagi melongkong. Ya. Emang makan apa gara-gara ompong itu? Oh makan tape ompong? Buset. Tapi yang itu ditape. Makan biar mati. No, kawan lu, no, tamin no. Lu, temen lu tuh. Ngajis gua punya kawan begitu. Cakep, tak ini ompong, ini pedong. Enjol. No, enjol. Oh lempeng. Enggak, pedok tadi kayak begini. Makin pincang aja dah. Kesarung. Ya, aku mah pedoknya malam, lagi usaha. Cari duit tapi coba kalau siang. Siang mah enggak. Dan ngatain dia lu. Emang apa? Pimpinan. Emang Tenang, Cang, tenang, Cang. Tenang, Cang. Sorry, Cang, sorry, Cang. Sorry, Cang, sorry, Cang. Sorry, Cang. Sorry, sorry, Cina. Wah, siapa yang ngatain situ Cina? Pincang. Cina kata ikut. Iya, lo Cina kayak hitam begitu. Sini, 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 gue bilangin. Cina lagi balik ketemu Jojo. Buset. Kalau di grup ini nggak boleh ngomong-ngomong pincang. Bilangin, kan kita dia belum tahu kan di sini. Lu anak baru. Maafin gua. Di sini mah nggak boleh ngomong-ngomong pincang. Sebab pimpinannya pincang. Jadi kalau pincang itu nggak boleh disebut. Nggak boleh kalau grup lain tuh boleh, grup lain mah ngadain pincang. Iya. Nah, pimpinan kita pincang. Jadi nggak boleh. Besok jangan lupa ngomong pincang. Benar. Kita nggak enak sama yang pincang. Masa dia pincang kita ngomong-ngomong pincang. Iya. Kita nggak enak sama yang pincang. Besok-besok jangan lupa ngomong pincang. Di sini nggak boleh ngomong-ngomong pincang. Kita nggak enak ada yang pincang. Iya, kunyuk pincang. Kasih tahu aja bukannya dia udah ngatain gua, terkenal lu. Dah, emang Siapa apa? yang ngatain? Ngatain gua raka sama bulu. Hah? Enak aja mah.